Shvngbe svng pà mvrà kadø wa vjú røtlv́m wa we kà go svng yv̀nglv́m wàí. Kadø wa vjú røtlv́m wa dang nø Yesuí shèngø tnì we v̄le. Tiq kàciq màdá bvtnì bvtvng vní mvdá. Mati 6 tut 7 ciq taq namaq vjú èrøtnøng dvgvp wv́ngzàrì dø wv́ngzàrì røt dø kàciq màdá bvtnì bvtvng mènànínøngni namaqí nø kà gvzà luq dø èrøtnøng kvt wa gvrayí táòe, táā dae lá nòe. Vnvm vchvng rìé, vjú røt daqì dvgvp kàciq vl dø ang dvtí di dø vjú røt ràe. Kàciq màdá vdú vnā í mvdaq, wervt kàciq vl dø tiqlòng mèpvng tiqlòng røt ràe. Nøt mvcø̀n shvngbe ap tvleshì nø kv́mnø tní røt ràe. Wervt kàciq màdá bvtnì bvtvng vnílv́m mø̀í. Vní mòngzø̀l dø mø̀í ni vkiq nø røt ràe. 1 Samuel 1 tut 13 ciq. Hana nø kà mvtáshì dø nøt vdòng kèní røtshì nø ang nònggøp wa vlupshì rvt Elií ang nø nø̀í vrùkéò pà íe lá nòe. Yazàng taq Hana nø vdøm í rvt gvrayò chø̀m svng di nø nøt vdòng kèní nònggøp wa vlupshì nø vjú røtne. Hana vjú røt kà svng gvrayí táò rvt Samuel zí yà ngà. Nehemia 9 tut 4 ciq. Wekvt Lewi vsvng rìò riprà kùngjv̀m taq nø Yeshua, Barni, Kadmiel, Shebania, Bunni, Sherebia, Bani nvng Kanani maq rip nø angmaq gvray Yehowa svng shaqmèí vkiqe. Vnvm vchvng rìé, Israel rì gø shìwà mvngpòng taq shaqmèí vkiq nø vjú røt yà ngì tvrà Nehemia lèga bok taq dvta nò we yv́ng lúnshìe. Zìm wacè kàciq mvtáshì dø røtlv́m vl nìnø shvwà mvngpòng tiqnøt shvráshì nø vkiq sórí røtlv́m gø v̄le. Wervtnø Kristu shvngø̀mré vdòng taq shìwà mvngpòng shvngbe be vjú røt nì lòng gø vdue wa nø mòngkà yaciq kèní shá lúnshìe. Vshø̀m vdè pv̀n kàí vjú røt ràe. Vnvm vchvng rìé, gvray kaq nø nà vdè kapv̀n vsvng èí nìnø wedø vdè pv̀n kàí vjú røt ràe. Vdè pv̀n kàí èrøt kvt nà vdè gø nøtshø̀m we lúne. Vrá nøt taq èríò we mòngkà ciqrì rø nø gø vjú røt ràe. Gvray kaq svng gvray mòngkà ciqrì èrøò nø èrøt lòng nø gvzà ni vdu we tiqdang íe. Wervtnø nà vdè kapv̀n vsvng èí nìnø wedø tiqdvchá nà vdè pv̀n kàí vjú røtlv́m lòng gø vchaknge. Vbì dòngnøt rvlà nø vjú røt ràe. Roma 8 tut 26 ciq. Welòng dø tiqdvchá nøngmaq shaqcà mì rvtø̀ taq shànshér pvlacèí tu dèbá ngìe. Kadø íe wa nìnø kadø vjú røt ràì we svng nøngmaqí mvsháì we ínìgø shànshér pvlacè a ngí ni nònggø mí shǿn mvngu nì we dòngnøt rvlà kàí shǿna dèbá ngìe. Vnvm vchvng rìé, svngpv̀n kàí shǿn mvlún we dòngnøt kèní nøngmaq nø rvlàì we mvtú shànshér pvlàcèí sháòe. Vpè gvray mv́rdv̀ng taq shànshér pvlàcèí shǿna dèbá ngì we v̄le. Yaciqí shá lúnshì we nø kàciqí shø̀n nø vjú røt mèsháò we ínìgø nøt dòng kèní rvlà nø èrøt kvt shànshér pvlàcèí dvbvng we v̄le. Wervt dòngnøt rvlà we ku taqkèní gø gvray kaq røt ràe. Pungwà Gvray ngø̀r dvgùng vl we bø̀ng svng shvring nø vjú røt ràe. Koloshi 5 tut 16 ciq, namaq vdòng taq Kristu ang mòngkà dv̀n shóng dø vl dèzv́rnøng nø, Gvrayí zi daq we zitnøt í dv́ngte èzø̀mnøng weí, tasv̀ng tàle dèshat dètúkénøng. Vrá namaq nøt vdòng taq nø oqà wa sórí, Gvray kaq shvgùn zàywà rì nvng shvring shvtà we nvng pvlacè zàywà rìí shèringnøng. Vnvm vchvng rìé, vsvng nø nar màwá 1 nari 2 nari zv̀n dvtuttut nø vjú røt mvjòr rá. Wervt Gvray kaq shø̀ngni mvkún shvring shvtà we wá ràe, shvgún ràe, Gvray bø̀ng kaq svng dvgùng zi we wá ràe. Shvring shvtà weí, zàywà wa weí, Gvray kaq vjú røtlv́m yazàng taq Poloí dètúìe. Vchuq nònggùn mànǿnshìshaq màv́mv́m vnatshì nø vjú røt ràe. Vnvm vchvng rìé, rvcv́ngcè lvpat taq vchak we rvtø̀ v̄le, yvk rvzaq we rvtø̀ vhǿ mì we v̄le, wedø í rvtø̀ taq màv́mv́m vnatshì nø vjú røt ràe. Luka 2 tut 37 ciq, 84 nǿng høqa nà we memà tiq mè íe, ang nø noqngø̀m tø̀ng nø kèní màléshìshaq v́mpà gø màv́mv́m vnatshì nø vjú rø nò weí vyv́ng yaqdø̀ng Gvray kaq dvzø mò we tiq mè íe. Kàdvtutshú ènà tvrà íe. Vnvm vchvng rìé, nøngmaq nø 84 nǿng vbat í daqì nìnø, gomùng dv́mpǿr wáshàì nø, noqngø̀m chø̀m dìlv́m màwáshaq, vdè chø̀m taq wá kupshàì na íe. Wervt vdè dvpvt, vdè rvp dvpvt, vdè dvcì, vdè shvngø̀mré, vdè mvrìng, vdè móng dvpvt, vchak we mvtúrì vl daq kvt nø, vcak tenge ló, mvngutnvt nàó, màwáshaq, màv́mv́m vnatshì nø, ènà dø vjú røt ràe. Gvray kaq vjú røtne wa lòng taq, shanshér kàruí dvta nò dø, ang dvjùng taq vjú røtlv́m wàì, shvngbe svng pà mvrà.